I whai wāhi nui hoki te ahurea Māori ki ngā kaupapa whakanui i te Rā o Waitangi i Te Waipounamu. I pōhiritia, i manaakitia hoki e Ngāi Tahu te tini huhua ki runga i te marae o Ōtākou. I reira a Hānia Douglas i te tīmatanga o te rā nei, ā, kei reira tonu ia mohoa nei. Kei a koe e te tuahine e Hānia. Āe, ā, ka i hui mai ngā hapori o te rohe ki te whakanui i te Tiriti o Waitangi i hainatia i konei. Ā, hei tā tētahi o ngā ranga, rangatahi o konei ki a au, e tino whakapono ana ia, ā, nō Ngāi Tahu te maringa nui i roto i ngā tohe nui mō te Tiriti. Mauria mai rā kia mihia, kia tangihia tahi tātou e, auē. Te reo pōhiri o Ngāi Tahu ki ngā mana nui o te rohe i runga i te kaupapa o te rā. Hei tā Kiringāua Cassidy, me whakanui ngā whanaketanga o te iwi i te Tiriti o Waitangi, i ora nui ai te iwi. Kua tau kē, o ki au nei, kua tau kē ā mātou nawe ki te Karauna i tā, i te, te, te kerēme i ngā tau 80, 90, ā, kua, kua hipa taua wā, kua tae ki te wā, āe, he nawe tonu, engari ka koke tonu, ka, ka koke whakamua. Nā whai anō pea te wairua hākoakoa o te rā, me te whakapono nui o tēnei pūhou kei te rangi tonu ngā wawata mō te iwi. Ehara i te mea kei te pakanga a te iwi ki te Karauna, ki a wai rānei, kei te aro kē ki te anamata, kei te aro kē ki te mahi tahi, ā, i runga i te ngākau pai. He iwi e whanake tonu nei, e whanake tonu nei. Ā, hāunga rā ia te wairua manawa reka, te wairua hākoakoa o te rā. I kōrero nuitia hoki a Tahu Pōtiki, a Toihau o mua o Ngāi Tahu i riro i tērā tau, i runga i te mōhio nōna ake tēnei kāinga o Ōtākou. Heoi anō, ā, e tino kitea ana te ora o tōna iwi, kua mahue mai e Scotty. Mihi ana ki a koe Hania i ēnā whakamārama, tēnā koe i ō mahi nui i Ōtākou nā.